Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Lɛerḍ aẓɣal ay atmaten ass-agi. Vraiment, il a fait chaud. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram arkelli, argaz-agi lɛali, Mass Crif Mellal. Donc, Crif Mellal atan en garde à vue, alamma d azekka ṣṣbeḥ ara d-yeffeɣ. Donc, teẓram arkelli, aṭas, aṭas, aṭas i s-d-ixeddmen les bâtons dans les roues bac akken ad t-ɣelḍen, bac akken ad t-id-awin i lḥebs, neɣ bac akken ad s-xedmen les problèmes. Donc, wigi i s-ixeddmen les problèmes. Donc, l'affaire n Crif Mellal, je viens de parler avec son frère. Donc, d Iftan-nni qui a déposé plainte fell-as, comme quoi il a été menacé, akka, bien sûr, avec des témoins, iẓerbuḍen-nni akk imeddukal-is. Alors, atan en garde à vue, alamma d azekka ṣṣbeḥ. C'est normal, c'est comme ça. Quand on dépose fell-ak plainte, obligé ad k-d-siwlen, ad xedmen une petite enquête, ma d ṣṣeḥ neɣ ala. C'est normal, wway gar-asen aṭas, aṭas ahat ad d-témoignin, ad s-inin d ṣṣeḥ, neḥḍer kullec, neɣ acu. Mais on est solidaire quand même avec Mass Crif Mellal. J'espère que les avocats ad ṭṭfen mliḥ, mliḥ ccɣel-agi. Voilà, wagi i d Leqbayel. Akken nga, si zik akka, akka i s-yenna Ifker, deg wasmi d-nekker, akka. Sufella d lluḥ, swadda d lluḥ, i tlemmast d ṛṛuḥ. U d as ad tekker. Voilà, mi ara d-tafeḍ akka yiwen am Yiftan-agi yesɛan 18 affaires en justice, ur t-wwin ara lḥebs ar ass-a, c'est que vraiment, c'est malheureux. Kan d abɛaḍ les juges, neɣ d abɛaḍ les avocats, neɣ d win yeɣran, ad s-naf ixef-is, ad s-nini ahat yesɛa tamussni. Aẓerbuḍ am wagi, 18 affaires en justice, yerna mazal-it yettleɛliɛ. Acḥal les affaires i yexdem, diri-tent, yewweḍ même armi d asmi iruḥ ad iwet zeɛma lmir n Tizi Wezzu. Ẓram acu yexdem i JSK, ẓram amek iga, ẓram lḥala-ines, lḥala n voyou, afuḥan. Yiwen am wagi tura ad yessimes i Crif Mellal. U Crif Mellal daɣen taki teẓram, ssnen-t d aqbayli, ssnen-t d amaziɣ aḥurri, i yeṭṭfen i nnif-is, i yeṭṭfen i lejdud-is. Daɣen taki, c'est normal, ttnadin-as-d un coup amek ara t-rren ar lḥebs, neɣ amek ara t-hudden, neɣ amek ara t-sseɣlin, neɣ amek ara t-ssimsen. Akken iga, nekkni s Leqbayel, on est comme ça, nferreḥ mi akken aɣ-ikkat waɛrab. Imagine-toi tura, ad tawiḍ gma-k i waɛrab bac ad t-iwet, neɣ ad tawiḍ gma-k i waɛrab bac akkenni ad t-yerr ar lḥebs, kečč ad tferḥeḍ, ad tettaḍsaḍ, am akkenni zeɛma d ayen yelhan i txeddmeḍ, xaṭer wigi, c'est des hommes, c'est pas des hommes pour moi, c'est des autres humains qui n'ont aucun avenir, aucun, ulac d acu sɛan akk, aucun espoir di ddunit-nsen. Limiti-yasen kan di les toilettes-nni n Tizi Wezzu. Dinna kan, din i mecṭuḥ lmux-nsen, aḥlil, ɛla kulli ḥal. Imi hennam, Crif Mellal tessnem-t irkelli d yiwen iqeddcen aṭas, aṭas, indirectement, d yiwen daɣen takit i ɣ-d-yerran tarwiḥt ɣef la JSK, teẓram akk. D yiwen i nḥemmel aṭas, aṭas. D yiwen wergaz lɛali. Tura akka, acu ara nexdem? Ad nerǧu les résultats uzekka. Ad wen-d-rnuɣ diɣen takit, yella yiwen nniḍen, wagi d Ḥsen Cirifi. Donc ad d-iniɣ paix à son âme, wagi parmi, teẓram akk, parmi les poseurs de bombes-nni, netta d Ɛlu Harun, yesɛedda-d quand même 10 snin n lḥebs di Lambèse, yerna wwin-t yumayen iɛeddan, twalam, wwin-t daɣen takit ar lḥebs pour rien. Donc ass-agi, toutes mes condoléances akk i Iɣil Imula. Ẓriɣ belli ad ḥeznen aṭas, aṭas ass-agi Iɣil Imula, parce que d argaz, d argaz s wazal-is wergaz-agi daɣen, d yiwen i nḥemmel aṭas, d yiwen i ntabaɛ. Ad s-nini iɣsan-is di talwit. Wagi, tessnem-t irkelli, Mass Ḥsen Cirifi, deg Iɣil Imula. Voilà, ad nuɣal lḥal leḥwayeǧ nniḍen daɣen, takit i ɣ-yerḥan nekni, anda tleḥḥu tmurt-nneɣ, tleḥḥu ar yiwet la catastrophe, d ayen ur nettamen ara, d ayen ur tettamnem ara kunwi. Aql-aɣ-id deg yiwet teswiɛt, diri-tt. أين المحبون للنساء؟ Diri-tt mliḥ mliḥ. أين المشتاقون للحور؟ معنى وكواعب أترابا، أي أثداء الحور. الله جل جلاله يصف أثداء، نعم، حتى يعلمك ما في الجنة، وأنه لا حياء في هذه الأمور. Aha, smeḥt-iyi. حتى يجعل تتنافس وتتسابق. إنها رسالة إلى من ضيع الجنة بشهوة ساعة. اسمع، أثداء الحوريات كيف؟ وكواعب أترابا، أي نواهد الحور كالرمان، ليست متدلية إلى أسفل، زيادة في الحسن والجمال. أين المحبون للنساء؟ أين المشتاقون للحور؟ كم هم الذين باعوا الحوريات لأجل فتاة سافرة فاجرة؟ قال الله جل وعلا، حتى الجماع والمعاشرة ذكره الله حتى يشوقك، حتى يعلمك ما في الجنة. ليس فقط أكل وشرب ونعيم، بل هناك جماع ليس كجماع الدنيا، وهناك نساء ليسوا كنساء الدنيا. قال ربي جل جلاله: إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم على الأرائك متكئون. قال أبو مجلس: قلت لابن عباس: ما شغلهم؟ الله يقول: إن أصحاب الجنة في شغل. هل عندهم أشغال؟ عندهم، ما انتهى النصب والتعب والعبادة؟ ما الذي شغلهم يا ابن عباس؟ قال: شغلهم افتضاض الأبكار، شغلهم افتضاض الأبكار. Alors, préparez-vous, préparez-vous, les musulmans, au paradis, vous trouverez des houris vous n'avez jamais vu sur terre, chaque rapport sexuel, elles redeviennent vierges. Agi, c'est un message kan i tlawin-nni yettarran iman-nsent d tinselmin. Dɣa dernièrement kan, iḍelli waqila, walaɣ-d ar yiwen live. Qqarent nekkenti d tinselmin. Ha-t-an tinselmin, anda ara d-tegrimt? Ur tesɛim ara amkan-nkent di lǧennet, amkan-nkent di ǧahennama. Refdet neɣ ur tterfadet ara iɛerbuben, neɣ xdem akken i m-yeɛǧeb. Ẓẓal neɣ ur ttẓall ara, amkan-im di ǧahennama. Ur tesɛiḍ ara amkan-im, parce que llant di lǧennet xir-m, vierge. Chaque rapport sexuel ad d-tuɣal vierge. Donc, xas rked iman-im. Voilà. D ayen kan i zemreɣ ad m-d-iniɣ. Ayen i s-medden, neɣ i s-medden, di TikTok. Yuli-d iḍelli yiwen ineslem akkenni, yuɣal-as d ccix lǧameɛ, uliɣ-d ar ɣur-s, d'ailleurs tṣubb-iyi teqcict-nni, as-teqqar nekk d tineslemt. Bon, selleɣ-asen akk, regmeɣ-ten akk, bien sûr, comme d'habitude. Mais bac ad tefhem belli ur tesɛi ara amkan-is di tneslemt, ar tura mazal ugint ad fehment. Yak qqaren après, l'islam yefka-yas i tmeṭṭut leqder, yefka-yas lḥerma, alors que ula d ssalamu ɛlikum ur tesɛi ara. Nekkni nesɛa ssalamu ɛlikum, i yergazen yella, nutenti ur sɛint ara. Mačči am nekkni s teqbaylit, neqqar azul fell-akent, azul fell-awen. Nutni xaṭi. Nutni ssalamu ɛlikum-agi i yergazen, ulac-itent akk nutenti, mazal ad tabaɛent tineslemt tafuḥant, ad t-yawin ar yiɣẓer. ومعاشرة. Donc, ad d-nini kan, ad nuɣal ar Crif Mellal, ad d-nini belli wigi akka i as-ixedmen lekku-agi, yiwwas kan ad d-yas wass-nwen, yiwwas kan ad txellṣem. Xaṭer akken tebɣuḍ tesɛiḍ tamusni, akken tebɣuḍ tesqizzibeḍ i ddewla, yiwwas kan win umi tesqizzibeḍ ad iruḥ, ad d-tegriḍ am aqjun, ad tɛewqeḍ anda ara terreḍ iḍarren-ik. Voilà, donc nessaram kan Mass Crif azekka ad d-iffeɣ, u ad d-ixdem un live, ad d-ihḍer, ad d-yini ce qui s'est passé. Donc, nekkini, je viens d'apprendre de la part de son frère. Sawleɣ i gma-s, hata acu i d-yenna, nqeṣṣer akka ciṭuḥ. Mais c'est malheureux anda ssawḍen lɛibad. Donc, a s-iniɣ i ifetten-agi, wellah ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ, wellah ma d argaz keččini, ar d yir lɛebd. Tessawḍeḍ lecɣal am wagi, ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ, ad truḥ ad tesserkeḍ iman-ik. Atan tesɛiḍ 18 ljuǧmat, ad k-ttṛaǧunt. Ass azekka aṭas ara iferḥen mi ara k-awin akken, axaṭer ḥaca deg waya ara k-awin. Muqel Ḥmed Uyeḥya, acḥal isserba, acḥal isserba, acḥal yexdem d aqahwaǧi i ddewla, yerna d aqahwaǧi ɛlayen. Muqel anda d-iggra. Muqel Sidi Saɛid, ixdem d aqahwaǧi, ixdem garçon de salle, garçon de salle ɛlayen. Muqel anda d-iggra. Akk ad twalim diɣ les garçons de salle nniḍen, Ɛli Ḥeddad. Ah, yexdem, ad k-iniɣ, fkan-t ula ɣer la caisse. Mačči yella d aqahwaǧi, yuɣal garçon de salle, yuɣal ɣer la caisse, yuɣal yessirid iḍebsiyen, d acu ur yexdim ara. Muqel anda d-iggra. Yessirid-asen iḍebsiyen, ixdem-asen la caisse, kullec. Muqel anda d-iggra. Ah, aṭas, aṭas. Muqel Ɛmara Ben Yunes, muqel Xalida Mesɛudi, wigi akk tessneḍ-ten akk, xedmen akk di Tizi Wezzu. Tettwaliḍ-ten akk a yiften. Ba, keččini akken ay d-teḍru, tôt ou tard. Yerna cfu ɣef wawal n dadda-k Ḥmed. Tanemmirt, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.